Ni bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era kalougata na pasidia ka ra vodo tiko ena basi ni kabani na Nasese Bus Limited, ni sega ni dua e mavoa se vakaleqai ni oti na kena kama na basi era vodo tiko kina nikua. A yaco na kama oqo mai na wavu e Laqere mai na siga nikua. Oqo e karua ni basi me kama tiko ena loma ni vula oqo, ka sa vaqaqa tiko na matabose ni veilakoyaki e vanua na kama oqo. Vakaraitaka na kabani na 100 Sands Limited ni mai dredre sara tiko na kena tauyavutaki na vanua ni veimau ilavo e Viti. Tukuna na kena chairman o Larry Clonch ni vu ni dredre oya na kena vakailavotaki mai vanua tani. E kaya o Clonch ni ratou sa raica tiko ena gauna oqo na kena rawa me na veisautaki na vanua me na dabe kina na vanua ni veimau ilavo. A mai rawata tiko na kabani na laiseni mai na matanitu ena 2011, ka dodonu me sa vakacavari tiko na cakacaka ni kena tara ena vula o Okotova ni yabaki oqo. E sa soli kina kabani na Cambrian Clock Company mai Igiladi na cakacaka ni kena vakavinakataki na kaloko levu ena vale ni tabacakacaka. E sega ni mai cakacaka tiko vakavinaka na kaloko oqo ena loma ni dua na gauna balavu. Tukuna na vosa vakadua o Anthony Gates ni sa na mai dikeva tiko na kabani na vu ni kena leqa. A voli na kaloko oqo mai na kabani vata ga oqo ena 1938. Ki na qito, mai lutu tiko na matatimi ni Viti ena ituvatuva ni FIFA World Ranking ni yabaki oqo. E toka na timi ni Viti ena ika-191 ni tutu mai na 207 na matanitu. Laurai ni mai vuna tiko ni lutu oqo na lailai ni nona qito tiko na timi ni Viti kei ira na veitimi eso mai vanua tani. E liu tiko na timi ni Spain, tarava o Jamani, ka ikatolu o Colombia. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada.